Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ebru'nun mutfağındayız. Fakat bugün sizlerle beraber kendim de kullanmış olduğum ürünü size tanıtmak istedim. Günlük sakızı nedir? Faydaları nelerdir? Çiğneyerek iyileştiren sakız. Öksürüğe şifa diyorum. Aynı zamanda geçen haftaki videomu sabitlediğim arkadaşımın kanalı Benim Mutfağım kanalı. Bu arkadaşımızın kanalını da ziyaret ediyoruz. Diğer arkadaşlarımı da birazdan sizlerle paylaşacağım. Bana iyi gelen size de iyi gelsin bölümümde de çocuklarımızla sağlıklı iletişim de kendimize yasaklamamız gereken sözlerden bahsedeceğim. Evet, şimdi öncelikle sakızdan bahsetmek istiyorum sizlere. Hemen sakızdan bahsedelim. Evet, hemen sizlere günlük sakızı nedir, faydaları nelerdir, nasıl iyileştirir onlardan bahsetmek istiyorum. Günlük sakızı faydaları nelerdir, çiğnedikçe iyileştiren günlük sakızı neye iyi gelir? Günlük ağacından elde edilen salgıya günlük sakızı denir. Çiğnedikçe iyileştiren günlük sakızı birçok hastalığa iyi gelmektedir. Günlük sakızı şifalı bitkisel bir sakızdır. Günlük sakızı bir tür çam ağacı olan günlük ağacından çam sakızı gibi reçine salgılamaktadır. Bu sakız ağızda erime özelliğine sahiptir ve tadı da biraz acımsı olmaktadır. Günlük sakızı ülkemizde en sık Muğla ve Fethiye bölgelerinde bulunmaktadır. Faydaları nelerdir? Günlük ağacından elde edilen sakız özellikle öksürük kesici, antiseptik, mide yaralarını iyileştirici, balgam söktürücü, kuvvet verici gibi birçok özelliğe sahiptir. Kronik yorgunluk şikayeti olanların günlük ağacı sakızı kullanmaları tavsiye edilmektedir. Özellikle solunum yolu enfeksiyonları için yararlıdır. Mide ve bağırsakları temizler ve ülsere basura bitkisel çözüm olur. Bu sakız tonik olarak da kullanılabilir. Cilt gençleştirici ve kırışıklıklara çözüm olması ile de kullanılır. Ciltte oluşan lekelere ve yaralara sürüldüğünde yaraları hızla iyileştirir. Cilt lekelerini ise yok eder. Günlük sakızı ve kara üzümle birlikte yenmesi hafızayı güçlendirir. Sirke ile içilmesi içteki ve dıştaki yaralara iyi gelir. İnsandaki uyuşukluğu alır. Altını ıslatan kişilerde yatmadan önce bir çay kaşığı su ile günlük sakızın yutulması fayda vermektedir. Nasıl kullanılır? Günlük sakızı çiğneyerek, toz halinde yutularak veya yağı ile masaj uygulanarak kullanılır. Çocuklar günlük sakızını bal ile çiğneyebilirler. Günlük sakızını kaynatıp masaj ve kompreks yapabilirsiniz. Buhar yolu ile kullanılırsa solunum yollarını temizler. Mide, bağırsak sorunlarına, hemoroide, astım, romatizmal hastalıklara, nörolojik hastalıklara da iyi gelmektedir. Çiğnendiğinde diş etlerine iyi gelir. Aktarlardan satın alabilirsiniz günlük sakızın. Ben de aktardan aldım. Öksürüğe iyi geldiğini duydum ve o yüzden kendim günlük çiğniyorum. Ve gerçekten nefesim açıyor. Nefes darlığı da oluyordu bende. Günlük sakızı bir hadis-i şerifte de geçiyor. Peygamber Efendimiz evlerinizi ak günlük ve kekikle tütsülendiriniz buyurmuştur. Hazreti Ali de günlük yemeye devam et. O kalbi kuvvetlendirir, unutkanlığı giderir. Evdeki negatif enerji, nazar için ak günlük tütsüsü çok etkilidir demiştir. Negatif enerjiyi üzerinizden alıyor. Gerçekten pozitif bir enerji veriyor. Bunu da sizlerle paylaşabilirim. Evet, bir önceki videomda ilk yorumu yapan arkadaşımın kanal ismi Benim Mutfağım kanalıydı. Bu arkadaşımızı ziyaret edelim, birbirimize destek olalım lütfen. Birazdan da diğer arkadaşlarımın kanal isimlerini paylaşacağım. Şimdi bana iyi gelen size de iyi gelsin diyelim ve hep beraber dinleyelim mi? Çocuklarımıza sağlıklı bir iletişim kurabilmek için kendimize yasaklamamız gereken sözler var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen dikkatlice dinleyelim ve uygulayalım bunları. Çocuklara istenilen davranışları kazandırmaya çalışmak için emir vermek, tehdit etmek gibi davranışlardan kaçının. Hepimiz gibi çocuklar da suçlandığı, sorgulandığı zaman yapıcı olmaz ve olumlu düşünmezler. Bunun yerine çocuk dinlenerek, evet, gibi cümlelerle onaylanarak kendi düşüncelerini keşfetmeye yönlendirilmelidir. Sağlıklı iletişim için bunları kendimize yasaklamamız gerekiyor. Neleri yasaklamamız gerekiyor? Yemeğini yemezsen parka gidemezsin. Tehdit etme. Dişlerini fırçala. Dişlerin çürümesin. Öğüt verme. Odanı topla. Emir verme. Beni çok yoruyorsun. Suçlama. Hep huysuzsun. Eleştirme.
Bunları kendimize yasaklamamız gerekiyor ama ne yazık ki maalesef biz anne babalar olarak bunları kullanıyoruz ve yapmamamız gerekiyor, fakat ağzımızdan bazen çıkabiliyor bu sözler ama yapmamamız gerekiyor çocuklarımızın sağlığı için. Evet, sağlıklı iletişim için sen mesajı yerine ben mesajları verin. Çocuklar anne babalarının gerçek duygularını anlayabildikleri zaman onlara yardımcı olmaya çalışırlar. Ne hissettiğinizi kırıcı olmadan açıklamak kriz yaşanmasını engeller. Sen mesajları başına sen konulara kurulan cümlelerdir. Genelde suçlayıcı, yargılayıcı özellik taşırlar. İletişimi engeller ve karşı taraf savunma ihtiyacı duyduğu için karşılıklı kızgınlık oluşturur. Bunun yerine iletişimde insanın kendi duygularını ifade etmesi anlamına gelen ben mesajları kullanılmalıdır. Sen mesajlarına örnekler veriyorum. Çok konuşuyorsun. Oyuncaklarını hiç toplamıyorsun. Sürekli peşinde gezmemi istiyorsun. Ben mesajlarına örnekler. Başım ağrıyor ve ses çıkması ağrımı arttırıyor. Oyuncakların etrafta dağınık durması hoşuma gitmiyor. İşim çok olduğu zaman seninle oynamaya daha az vakit ayırabiliyorum gibi mesajlar verirsek çocuğumuz bizi inşallah anlayacaktır diliyorum ve daha sabırlı ve daha etkili bir iletişim kurma yolunu bulmuş oluruz inşallah. Devam edeceğim birazdan ama arkadaşlarımın isimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Vakit olursa da konumuza devam edeceğiz inşallah. Ne yapmıştık? Benim Mutfağım kanalından bahsetmiştik. Bu arkadaşımızı ziyaret edelim. Diğer arkadaşlarımızı da ziyaret edelim tabii ki. Ama bir önceki videoma ilk yorumu yapan arkadaşım Benim Mutfağım kanalının ismiydi. Bu arkadaşımıza teşekkür ediyorum ve evet, arkadaşlarımızın kanal isimlerini paylaşıyorum sizlerle. Benim Mutfağım, Kıymetli El İşleri, Malik Yusuf, Roza, Gez Gör Tat, Farmasi Kataloğu, Mutfakta Renkli Yemekler, Merve'den Tarifler, Tarif Dükkanı, Mevlüde'nin Dünyası, Konuşan Eller, Lezzet Köşem, Aysel'in Mutfağı, Huzurlu Yuvam, Tarif Dükkanı, Gez Gör Tat, Sofra TV, Elif Mina, Abdullah Samet Başoğlu, Ana Eli Lezzeti, Nermin'in Hayal Dünyası, Asiye'nin Mutfağı, Benim Mutfağım kanalı. Bir önceki videomda ilk yorum yapan arkadaşımdı. Zaten sabitlemiştim onun kanalını. Bunu da unutmayalım. Arkadaşımızı ziyaret edelim ve destek olalım. Nermin'in Hayal Dünyası, Asiye'nin Mutfağı, Lezzet Durağı, Annem Yaparsa Olur, Gülay Hanım'la Doğa Harikaları, Bilim, Kültür, Sanat, Enise'nin Günlüğü, Mihrimah Sultan'ın Harikalar Diyarı, Erkek Eli, Şimal Yağan, Mecbure'nin Dünyası, Modem Kanal, Bir Dakikada Yemek, Gez Gör Tat, Motifname, Leyla Çilek, Günlük Pratik Yemekler Vlog, Songül'ün Örgüleri, Hayatım Mutfak, Nilüfer Eldemir, Ev Hanımıyız, Sukulent Severler, Annem Yaparsa Olur, Tuz, Biber, Mutfak, Hayırlı Cumalar, Dini Anlamlı Sözler, Elif'in Natural Dünyası Destek, Emine'nin Dünyası, Havva'nın Hobi Dünyası, Mihrimah Sultan'ın Harikalar Diyarı, Elişim Matik, Tarif Dükkanı, Aysun'un Mucize Çiçekleri, Ayşe'nin Nefis Tarifleri, Helal Sofram, Havva'nın Hobi Dünyası, Küçük Dünyam. Evet, bir önceki videomda başa tutturulan isim Benim Mutfağım kanalıydı. İlk yorum yapan arkadaşım Benim Mutfağım kanalıydı. Onu sabitlemiştim zaten. Birkaç defa okuduğum arkadaşlarım var. Onlar birkaç yorumla gelen arkadaşlarım. Yani tekrar aynı isimleri okuya demeyin. 3-4 defa yorumuma tekrar gelen arkadaşlarım olduğu için aynı isim geçmiş tekrar not alırken. Havva'nın Hobi Dünyası, Küçük Dünyam, Pratik Yemekler 38 Şef, Mustafa Eren, Fatoş'un Mutfağı, Aysun'un Mucize Çiçekleri, Ailemin Mutfağı, Elif'in Natural Dünyası Destek, Gülay Hanım'la Doğa Harikaları, Mutfak Sevdası, Morkaya, Ayşe'nin Nefis Tarifleri, Annem Yaparsa Olur, Leziz Yemek Tarifleri, Aysel'in Mutfağı, Huzurlu Yuvam, Annem Yaparsa Olur, Fadime Türkmen'in Mutfağı, Bir Dakikada Yemek, Havva'nın Hobi Dünyası, Annem Yaparsa Olur, Bayan Pınar, Tarif Dükkanı,
Tülin Akdeniz başı tutturulan isim Benim Mutfağım kanalıydı. Bir önceki videomda kanalıma ilk yorum yapan arkadaşım Benim Mutfağım kanalıydı. O arkadaşıma ve bütün arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Sizler de benim kanalımı ismimi zikrederseniz çok sevinirim, memnun kalırım ve devam edelim diyorum. Çok az bir yerim kaldı. Ondan da bahsetmek istiyorum sizlere. Çocuğun öz denetim kazanması hakkında biraz konuşmak istiyorum. Disiplinin temel amaçlarından biri çocuğa öz denetim kazandırmaktır. Öz denetim çocuğun kendi kendini yönetme yeteneğini kazanmasıdır. Anne ve babası yanındayken korktuğu için kurallara uyan, onlar uzaklaştığında kurallara uymayan çocuklar öz denetimlerini kazanamamışlardır. Bu nedenle çocuk korktuğu için kurallara uymamalı, kuralların değerini benimseyerek yalnız başınayken de duruma uygun davranışları sergilemelidir. Evet, inşallah sıkılmamışsınızdır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum.